Relawan Acil Odah Amang Zani terus berupaya merebut hati warga Kalimantan Selatan, terutama mereka nang melintas di kawasan Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah. Kepadatan jalan nang berada tepat di tengah kota tersebut menjadi sasaran nang cukup bagus bagi relawan untuk menggaungkan serta mensosialisasikan dukungan bagi bakal calon gubernur Kalimantan Selatan Acil Odah wan wakil gubernur Kalimantan Selatan Amang Zani. Relawan Acil Odah Amang Zani terus berupaya merebut hati warga Kalimantan Selatan, terutama mereka nang melintas di kawasan Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah. Kepadatan jalan nang berada tepat di tengah kota tersebut menjadi sasaran nang cukup bagus bagi relawan untuk menggaungkan serta mensosialisasikan dukungan bagi bakal calon gubernur Kalimantan Selatan, Hajah Raudatul Jannah atau akrab disapa Acil Odah, wan wakil gubernur Kalimantan Selatan Ahmad Rojani Himawan Nugraha nang akrab disapa Amang Zani. Sosialisasi ini digerakkan Din Jaya, Ketua Porpeban wan IPPI Kalimantan Selatan, sekaligus Ketua Tim Relawan Acil Odah Amang Zani, serta Ketua Pemuda Islam Kalimantan Selatan Roli Irawan, saban baisukan Minggu di halaman gedung KNPI Kalimantan Selatan. Tim relawan Acil Odah Amang Zani Roli Irawan wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Minggu 11 Agustus 2024 memadahkan, banyak sudah nang dilakukan Paman Birin, mulai dari Tugu 0 kilometer hingga jalan tol Banjarbaru Batulicin. Pembangunan jalan tol akan memperdekat waktu tempuh dari Banjarbaru ke Batulicin hanya sekitar 2 jam. Pembangunan ini tentunya, ujar Roli Irawan, harus berkelanjutan serta berkesinambungan, nang ke depannya akan dilanjutkan oleh bakal calon gubernur wan wakil gubernur Kalimantan Selatan, Acil Odah wan Amang Zani. Ya, alhamdulillah kita karena ini minggu terakhir kita melaksanakan sosialisasi Acil Odah. Mudah-mudahan apa yang dihajatkan oleh Acil Odah dan Amang Zani sebagai calon gubernur dan wakil gubernur dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita mengharapkan kepada masyarakat Kalimantan Selatan, khususnya Banjarmasin, supaya lebih bujur-bujur memilih pemimpin agar pembangunan kita ini nah terus berjalan untuk kesinambungan pembangunan Paman Birin. Kita lihat apa yang dilaksanakan Paman Birin sangat luar biasa. Kalau kita melihat kinerja Paman Birin yang merakyat untuk rakyat, kada salah lagi kita untuk memilih Acil Odah penerus beliau, ujar Amang Zani. Kalau di Jakarta kan kita melihat Monas, sekarang kita juga ada bisi Tugu 0 kilometer yang insya Allah tanggal 17 Agustus nanti akan diresmikan oleh Paman Birin. Betul, betul. Kita bisi jalan tol dari Banjarbaru ke Batulicin, kada babayaran, jangan pikirakan aja. 2 jam aja lah ini insya Allah tambus. Nah, sehingga 6 kilometer lagi jalanan sudah rampung, tuntung. Nah, kalau masjid terbesar kita ini insya Allah ada juga nanti di Martapura, Masjid Syekh Muhammad Arsyad Al Banjari. Jadi kita mengharapkan sekali lagi kepada masyarakat agar bersatu padu di bawah nantinya kita tanggal 27, jangan sampai kada ingat memilih Acil Odah lawan Amang Zani. Ketua Pemuda Islam Kalimantan Selatan ini pun menyatakan, untuk sementara waktu hari ini adalah sosialisasi terakhir yang dilakukan oleh tim relawan, namun akan dilanjutkan kembali setelah pendaftaran Acil Odah wan Amang Zani ke KPU Kalimantan Selatan. Roli Irawan meminta warga di benua ini untuk memilih pemimpin yang dapat melanjutkan pembangunan berkesinambungan nang telah dilakukan Gubernur Kalimantan Selatan Paman Birin nang jua lakinya Acil Odah. karena pasangan Acil Odah wan Amang Jani merupakan pilihan terbaik untuk melanjutkan pembangunan di Banua Babussalam ini. Insya Allah, insya Allah kita akan melaksanakan sosialisasi kembali setelah nanti pendaftaran Acil Odah tanggal 27 Agustus. Nah, jadi kita melihat siapa-siapa kandidat yang akan, apa, maju. Jadi kita melihat itu, insya Allah kita selalu mendukung Acil Odah bersama-sama kawan-kawan relawan yang lainnya. Dan ini pun alhamdulillah setiap minggu bertambah, bertambah terus dukungan Acil Odah.